Ong·a, alamdak. Agak ong·a. Kaijia government-oni chakchike sakantini bak ra·anina mitela. An·ching jolo ian dakgipa sports-rangko, games-rangko ong·ata dongja. Mikkangchiba chinga dake tomtome da·o gita kamrang matchotgenchimode, ina bate dal·batana miksonganirang gnang. An·ching area jolo, an·ching onchol jolo donggiparangna. Unigimin sakantikon chakchikija bak ra·anina mitela. Da·o joljol presentation-rangko joljol on·ataina. Gram 820. Gnigipa consolation serial number 60. Serial number 47. 845. Serial number 47. Serial number 96. 850. Serial number 96. Gram 850. Serial number 96. 865 gram. Serial number 17. Serial number 17. Gram 870. Serial number 17. Serial number 96. 96-kon consolation changgni man·a. Serial number 96. 905 gram. Serial number 103. 103. Gram 930. Serial number 3. Gram 930. Serial number 57. KG 1 55. Now third prize. Serial number 92. Third prize. KG 1 gram 65. Second prize, serial number 29. Serial number 29. KG 1 75. Da·o ian chingni na·tok rim·susanio champion ong·gipa serial number 107. Serial number 107, KG 1, gram 105. Jakpa dokrimbo, jakpa. Hai, jakpa dokrimbo, hai. Na·tokba ready ong·bo, mesokangbo gimikna. Sakantikon bak ra·anina mitela. Rim·na ready ong·mitingo chinga donsogimin niamrangko adita uiatgen. Uko uiatani ja·mano 1, 2, 3 chanebona degichi ong·katgen ne. Ka·dongama na·tok man·ade? Ian degide. Iko jakchi rim·na am·enga da·o. Majalrangchi aro bilsirang gogipade bang·a, indiba da·alde jakchikon am·enga. Ian ong·a degide. Manderang cha·na ringnagiparangde man·gen, iachi dokan donga. Mi man·gen, bijak man·gen, cha man·gen, mineral bundle man·gen, chana man·gen. Aro matchot